Iya. 36,5. Coba tes dia. Ya. Anu, Pak, kering anunya, karena dingin anunya, bagus ini. Oh, dingin. Iya. Tapi ada juga luar. Banyak, penuh. Hanya anu, Saya lebih tinggi ini. 36,8. Mau begini, cari dalam kelas ini. Iya. Vaksin kedua. Tapi nggak jadi kemarin. Iya. Dari UNM. Oh. Pusat aja.